Tõnd émission a getba d pʋʋsã fãa ne woto wakat tõnd sũur yaa noogo yaa émission ning b sẽn boond tɩ sɩd bɩ zĩri wã pʋga la tõnd sẽn be wã dɩl yaood sẽn yeele tɩ looga émission wã menga a yʋʋra gomda a toore yaa kɩɩs taaba ned fãa kõta tagsgo dɩl yaa koe zug la d wat ne pʋgẽ be tɩ d kɩɩs taaba la émission wã pʋgẽ yãmb na n wa tɩ yã film dãmba y na n le wa tɩ yã wa nin-buiidã bãmb me sẽn kõt b tagsgo bala d naaga nin-buiidã d sõsgã pʋgẽ tɩ sõsgã sẽn maana yaa yãmba getbã yĩnga dɩl d sũur yaa noogo rũndã roogã pʋga tõnd sẽn dee neb ninsbã tõnd dɩtngã yaa paga Huguette Idani tɩ d pʋʋsd barka pʋʋsd b nib-waoongo y kibare tõnd sũur yaa noog ne yãmb wa tɩ d na n ked émission wã pʋga tɩ yãmb me kõ tagsgo tɩ d sõsd n taaga me kõ tagsg tɩ d kɩɩs taaba la pʋgẽ be ned fãa na n dɩka bũmbu. Bark ne invitation wã la mam me pʋʋsda n get b tõndã ne Savane Media rãmb équipe gilli. Merci. Y barka dɩl tõnd goabgd na n mikame tɩ d yiib n sab sõsd n taaga yaa monsieur Oma Dusa d pʋʋsda bãmb barka ne sẽn wa tɩ d na n sõs ne taaba. Pʋʋsa getbã fãa gilli n zĩ b zags n get tõnd wakat kãngã wã ne wakat sõngo. Y barka m sãn-biisi dɩl yaa wotone y sõsga koe zugã na n yɩ woto yaa tiga yella d na n gom n tɩ yɩɩda tɩ d na n yãmb tɩ tiga a sã n wa kolgd wotone n tɩ tãka sẽn wat n tɩ tar n tɩ looge yaa liib-liib taaba pʋgsadba ne misɛmba sʋk wotone wakat ning mengã wat n tɩ baasa weel taaba yaa zab taaba zu-loees buud toor-toore be yaa pʋgẽ yaa re tɩ tõnd me rɩk koe zugã n dat tɩ d pʋɩ ne taaba tɩ d sʋkdame n getẽ bi-pugla ne bi-ribl sʋka sã n wa lebg taktem take gaam taaba liib taaba wala tiga wɛɛngẽ yãmb tagsgo yɩɩ ãnd nengẽ tõnd sʋkra la wotone dɩl tao tɩ d wa tɩ paam film bil n gese d na n deng n sʋka d sõsd n taasa ka ned fãa sẽn tagsde Huguette Idani yãmb tagsgo pʋgsadba ne misɛmba sʋka sẽn mi wa lebg taktem take tiga poorẽ tɩ wa lebg fẽnd taabã liib taabã aya yãmb tagsgo yita ãnd nengẽ. Yõ le bee sokre yita rao pʋgã ba loɛ ya woto n ba loɛ. Aw tɩ le d na n pʋʋsɩ la bark koɛɛ nanda la d wẽneg n tees monsieur Dusa n sʋk n gese sã ne yãmb tagsgo yita n dãmb nengẽ. Rũndã lebga ka le bɩ yɩl tooga a kõn pugl yo bal la problème kɛ sã n pa rẽ raopã ye ay pa tags tɩ yaa bãmb nengẽ la yite sãn. Dɩl n na n pʋʋsɩ la bark nanda la naag taab n ges film bila sẽn gom liib taab yẽ n yelle. Allo Karim, yiwe kiyama lafiya wala ai ai kan wenye mam da gomni fo mesa we mbe mzo abuti ko woto ni ai woto amenga yelam ti ya moins cher ambede tout spisi bala nje MDR. Ah, barka usuru barka bilfu. Allo Amadou, ibe keba lafi fumenenge aye aya roba mam da yel fot mam commandé la 31 roba we paga bola mam ti wame em da yela fo ya tuspila nuwe em tirere oh nan pus barka merci. Allo Paul. Ay lafi bala lafi ça va ayo yam ne do nyetum ten fo ya 31 pana wul ne yal ham pog fo la mam da yel fo ya tu spiga we nge ndere oh merci nan pus barka barka. Mzo, nan duka bana. Nan tõogame, nan tõogame. La fête da fãa wa. Fo menga mi mo, fo menga mi so baba ma baye men ka be mam seba zugu ye. La b fãa sẽ wã. Hey, mi la fo tʋ yaa noogo, yaa mam tʋʋm bil wɛ. B na n wa n kudf tɩ tõnd zĩnd n ges wã. Hey, mam yela fo pʋgsar la yɛla, fo sã pʋgsar n ka tar yɛl wɛ, donc fo ka pʋgsar ye, basam sɩ woto. Wẽnna sõng f ne f yɛla. Mɛsãm yãk n wa be. Tus pisi mɛɛsã be fo butikẽ wã la bas ned. Yik n yĩm butik wã. N pa na n yɩ. Aya naaga taab n ges film bila yãmb meng la sẽn yã wã la y yã bɩ-pugla sẽn zĩ wã, y yã sẽn zãad dug n bãnga n tʋʋm tʋʋm ninga wã la kẽer daad futi, kẽer daad neooda, kẽer me raad mees rãmba ida ne yãmb baas yeelame ba tɩ yaa rapã nengẽ la yita bõe tɩ yame tɩ rapã wã la yita. Wala yãmb n ges film ne tõnd yaa ka rao pa tã la ne ka fãa ne a nan-daa soab wɛ pa woto ka telefon yel bala. Est ce que pĩnnã yãmb dag n tõe n paam raopa fo n zĩnd tɩ a telefon yel bala na yĩn na paam? Ça veut dire raopa rũnã b kõ pagba facilité modɛlle tɩ pagba me b maaname n na n tʋlg n bãng tɩ ka le yaa nonglem yelle ye, lebga ligd yelle. Du coup yaa pagba yaa maam sẽn na n profite fo noor tɩ zĩig ka tʋʋm ka baa fɩ zĩnd n dɩk telefon n boole bon tus piile, tus pisi la tus piila nuu n zĩnd n paam zaalem. Ayi, baa yaa maam yaa raopẽ wã bala yaa wẽnd maa bãmb wa. Monsieur Doussa, yãmb me la sẽn ges film n yãame tɩ filmã pʋga bɩ-pugla zĩame yaa yʋɩ toɛ-toɛ yʋya tã ned fãa ne yaa sẽn tog n daa saba a bõosame pʋlmã lame tɩ na n yɩame yãmb gesg pʋgẽ yãmb wilgame tɩ yaa pagb wã la yit la yãmb ges filmã n paasa yeelame tɩ bõe? Aye, bon, mam sẽn ges filmã yaa yã soab meng segl n na sɩngda tʋʋmdã. Maandame tɩ yɩ woto. Yẽ sẽn sõdg taab yembr yembrã sãmb wa reesda ned fãa nengẽ woto la ka la baas n yɩ tõe t'a sẽn boola soab pipi wã menga a rag n tõe n paama yɛla taabã fãa n kõ professionnel dãmbã yõ soabã sõm n zãmsd tʋʋmdã sã n b professionnel dãmbã a na n deega rao fãa nengẽ yɛl tãabã la a sɩda raopã sãn maane b maanda ne pʋ-peelem yaa b sẽn data la sẽn na wa baas n sãama yaa b tʋʋm bal la woto, yaa b tʋʋm la yãmb sẽn yẽ woto. Tõnd sã n kelgd yãmb sõma yaa wa yãmb meng b soe n vɩɩmda yel-kãensã buudu. Aye, pa sẽn vɩɩm ned ne yaa bag n yete tõnd me yaa raop n sõsd ne taab wã. Aya, d zoe n paama a buud yẽ bon kaoosg sẽn loog kɔa bala tõnd lebg kãadem dãmbã, tõnd lebg kãadem dãmbã la d pʋgd n getame, d neeme, d yẽtame. Sɩd ka ye, sɩd ka ye, sɩda ka be. B zoe n fẽnda yãmb woto. Mam menga woto fɛtɩ yiibu a bas woto ka tõe n gom plateau télé zug yaa la d mimi d zoe yẽ buud. La yaa bõe kaset la yãmb zoe yã wala kom-pugli wa liib liib wã n tõe n pʋɩ ne tõndo bala yãmb yeela ka tɩ bɩ-pugla meng sẽn na n maanda paooda kẽer meng maandame tɩ yɩɩd woto pa woto la yãmb yella. Makr yaa kaset mam sẽn tõe n maan tɩ yãmb yẽnde yaa tɩ tigr sẽn tat tɩ tõnd meng woto mi n tigim taaba n na n tũ ne taab n yi ned pʋg-sɛdba d sasa bala masã wã lebg kãadmã yitẽ ne zaka rãmb la bãngẽ sɛ tɩ tõnd yẽeme tɩ lɛɛrã meng mi n wa ta na n kẽngã zakẽ wã n pa yẽ na n boondame tɩ pa paasde zĩigã sã wã yẽege sã n pa n pʋgd b yĩs n dag n maan bõe tɩ b hospitalier tɩ bãmb dag n be be yaa yel buudu wo yel buudu la b na yãk n deglg tõnd yẽ yɛl bãmba la nida a maala sẽn maale a yɛɛlga lame a kõ la noeeda zut malsame la d wa n wʋma kɩbɛ wã tɩ b rag n bee zĩisã taab wã. La yãmb me zãmsa tõnd wã. Zĩ bʋgẽ wala bãmb sẽn sõdg to-to wã la b rɩk makrã yaa fo sẽn na n tẽ ned n tẽa tɩ yãmb na n naaga taab yãmb me yiib maane yʋʋm paale bɩ tigrã ne taab t'a wa tʋm fo woto yaa b zãmsa pagba zĩ bʋgẽ. Wala maam n zĩ wã yaa maam la a zoe yẽ buudã la n ka aya wala mam dag n segd n lebg n maana neda mam me dag n na zĩ na n buum zug wɛ bala mam yẽ buud la. Ned sẽn maan yãmb. Ned n maan maam. La wa maan yãmba bɩ-pugla. Mam pa sak rao ka be n na n maal yel-kãngã ne pɔgsɛd ka rat na yi ne ye yaa yãmb bal n ka sɩd dãmbã. Wala na n de pãens n yis ligd kãensã buudẽ wã pa rat yĩme. N ka rat na yi ne. Dẽn yãmb pa taga tɩ wala rao ning meng tõeame t'a sẽn na n yeelg la a wid pɔgsãdb me yaa ka tɛka. Yaool n mi yaa na n yi ne a soabã pʋgẽ be wa. Waay, b pa wao ye, b wa n maan ne me b na wilg tɩ b ka yit ne ye. Yãmb ne. Yẽ ka boond tɩ zãmdɛ, yẽ yaa rao n maale tɩ d bee ne taaba la a miim bal tɩ d pa na yɩ ne taab ye, la a kõm n de pãasẽ n fẽnt ye, yaa kom-puglg bal n fẽnt d daopa. Yãmb ne rɔpa yaa rɔpa sã n be ne, parce que bãmb dɩka exemple na yet tɩ baa bãmb sã n ka yẽende, bãmb me n be ne b tara b zoapã, bãmb me kelgdame la b yẽtame. Rɔpa sã n na n zĩnd ne taab, b na n zĩnd ne beooko ne taab n na n sõs yaa b kana ne kana n gom n na n yeel mam pa nin-sõngo, mam pa nin-sõng wɛ. Yãmb menga mim tɩ rɔpa ne taab sã na n zĩnd na malg na n sõse ne ka fãa rat na wilgame t'a yaa nin-tɩlga, pa woto la. Donc bãmb pa tõe n bãng n be pʋgẽ wã ne ka fãa pʋgẽ ye la. Tõnd pagba yaa tõnd nong widb ka woto, tõnd sã n na n gome, tõnd togsda taaba rõkẽngã ma maana la woto, pa woto. Zĩni ka be tõnd soke la rɔpã nengẽ wã zĩni beeme. Donc c'est normal tɩ bãmb zĩ n tagsda woto ne sãn ka rẽ rɔpã rũnnã wala tɩ mam meng wotone la nebã yã mam mam mi sõs ne neba la mam be ne nin-wiida wʋsg la rɔpã menga ka yɩɩd rasmã tã rao menga yeel mam tɩ rũnnã yẽ n zĩ wã yẽ menga sãn ka rat paga la yẽ meng n sakr n kõt ligdã, parce que au moins ba yãmb sãn ka le be ne taaba, fo paam n dɩɩme, fo paam n Non, yẽ yẽ yãka yam, yẽ yãka yam la fo sã n wa yeele tɩ tigrã sẽn wat wotone wã, fo ratame tɩ b kõ fo woto la woto tɩ fo malg f meng tɩ tũ taab n yi t'a raara ta tɩ lebg mus-tãngẽ rig n yõge yẽ soaba la mam sẽn gomda yẽ ka tol rat na yeelame ka yit rɔpẽ wã ye, yaa yãmb pɔgsɛd wã la. La yaa mam n zĩ wã, mam yẽ buudu 31 raare tõnd zĩ ne taaba wala 17 heures saha t'a wa yeel tɩ neba yiib n wa n yeel tɩ a soaba yɛsb n ka be n wa n zems 22 heures tɩ mam bool n na n sok n gese yãmb taa village wã tɩ maana wãna tɩ be tɩ rao ka be village wã la a ka be be. Mam na n kong n na lebg n bao. A menga la yãmb bool be? Ayo, mam na n boola a neb wɛ n mi tɩ pɩsa a yeela mam tɩ bãmb na n tũ taab n tẽng village wã wɛ tɩ mam boola nebã wɛ na n soke maana wãna yãmb taa laafɩ la bõa na yeel mam bal tɩ bãmb pa be ne taab beene. Mam na kong na n lebg n boolem ned n yeele ay mam bãnga sɩda, mam bãnga sɩda ay ka 8 minutes wãna n da lebg n wa n be zak wẽnge fo yet fo rag n be kudo. Miki yaa na tɩ n liib. Miki yaa na n liib maam. La wa tõnd sẽn na n taab n ges bi-pugla sẽn zĩ n maanda saba yaa yõ fãa pʋgẽ foos yembre nebã tãabo tɩ fo bõosd goabg la rɩtgo la kẽ be n maand n meng tɩ pa na n tek wotone pa bãmba b ye baa yem yaa bõe n dẽ wã kɩ tɩ bi-pugl yaa maan woto tɩ yãmb baa sẽn yet yaa kom-dibl wã nengẽ la yit. Yãmb saka ne maam tɩ fo sã yaa roagdba fo zĩ n ges f biig tame tɩ mi tɩ ka sõma ye ka woto la tekr zĩ yaa fo bee ne neba fo tara neda n mi t'a na n paama wala zʋgla nina n tõe n kɩ tɩ fo teke la rũnnã dũni wã n be zĩna ninga rɔpa wotone wã lebga woto meng la b tʋʋmne bãmb n sãam kom-pugli wã fo rɩkda wala yãmb menga mim tɩ zĩn taab zĩn ne taaba wala amourã pʋgẽ woto, nonglem pʋgẽ wotone wã fo pagã yaa serie n yɩɩdr wã pagã sã n tik neda n yet'a rata neda. A gadame ka ligd yel ye yaa nonglem yelle pagã sakame pa woto la rao sã n tõog surtout fo sã n tʋm be ne ned tɩ yaa talga a soaba sã n wa paam bilfu fo wã n wẽnd zugã menga tɩ yẽ menga mi tɩ rũnnã yẽ tõe n yẽ me zĩiga. A me getame tɩ fo ka le naage. Yãmb dãmbã dʋrg bi wã yãmb pa le pʋgr tala ye. La yaa woto fãa maan la fɛd dãmbã yaa woto maan la fɛd dãmbã yaa yẽ me getame tɩ yẽ me sap n ta model la ninga wala yãmb yẽ video wã pʋgã n zĩ wa yaa n mi tɩ a naaga nebã fãa la wala yẽ sã n ning tus pisi meese roa ye mra ko tus pisi wa ya tõem tɩ menga teka tus pisi mee wɛ la fo ãn na sõr fio abim wã zãng ya tusa nu ka be tɩ ya tus pis naas wɛ ka woto la tus pisã la a nu. Tɩ nan pa sa me. Tɩ nan pa sa wɛ a me zĩnd n tika fo yee na maan bõe. A na n zĩnd yeelame tɩ yaa ne fo la a na yɩ na maan bɛ a menga yẽ me na gesame tɩ yẽ me modɛl la n ta zĩla ninga yaa fo me ka le na calcul la pʋgẽ wɛ ya woto no yẽ me na n tẽnga me na n tɩ n tẽng zĩig n na n get tɩ b ges modɛl la pisa a mem tɩ rũnã rũnã yaa neer maan kõntde neer yaa me maneg f meng. Voilà, yaa fo me maneg f menga. La neb n kaad b tʋʋlem manegd b mens wa tɩ pa tũ ne liib liibe. N ge wɛ. La yõ wã pa tʋʋlgã kaagd goam koe. Yõ yẽ pa tʋʋlg la lebga woto no rũnã rũnã menga fo sã yaa pag n kẽesa f menga la raopã na yeel tɩ fo ka pʋg sõngo tɩ b sãn ka yet tɩ a lig tɩɩm b na yeelame tɩ ket tɩ ya mi-sɛɛm n zãad fo ou bien b na yeelame tɩ fo ka fo yaa pag tɩ fo yaa sɛk f menga. Donc b rata bõe b rata liib liibã zĩig wɛ donc liib liibã kam me bee n bal wɛ ya woto n bal fɛta wɛ la y gane ya b na n ket n liib liib woto. Neb me zoobr la b na n võya yãgs neb kuls me zã n kuli bala pa fo yeelgã soaba sã n pa yi tɩ babs fo n tɩg n bãng sẽn na n yɩ to-to cash ya woto. Dẽnd na naaga taab yaa n kelg nin-buiidã tagsgo tɩ d paam n pẽnega bãmb tɩ bãmb me kõt b tagsgo sẽn kɛd ne tiga woto wã liib taabã f me wa kẽ sʋka. Taala yẽ yita pagã nengẽ bale rao yẽ sã wa tõog n yãk ligda n kõ fo fo prépare f menga tɩ yãmb yi tɩ fo rat na n dees ka n kẽng ka n deese tɩ fo yaool yaa yembre a ka tõe n dog baane fo yaa yeelame tɩ pa sekame mam sã tarem tõe n paasam mam sã pa tare ma yetɩ fo d n pa tare la mam me pa tara fo ming miime fo sãn da tarame fo ra ka yãt maam ye ya fo n pa tara fo n yãt maama mam me n tõog n kõ fooma fo bãngda fo n na n maan tɩ zems ba ka tɩ la défense maan ye oya yẽ me maandame n na zems mam ligdã bala tɩ d fãa wʋm taaba kosɛrã nengẽ sãn pa rao nengẽ y rɛɛd ka be sãn ka raab n ka be raab sãn be rao zɩ n tõr n page a saagre la pɔgsɛdbã neng wã bãmb nengã bãmb rat n na n dɩɩ ka la b rɩkaane la b kẽng tɩ rɩka yaool yaa ye woto ka tɩ wa mam ki yɩm we kõmba wa n kõm bate fo mi bãmb tɩ n paam la wa fo tãn la yaa n kolgd wa b sɩngda wa rũndã tɛka wa à partir de le 5 tɛka tɩ b sɩngra bõosga tɩ fo kõm bat n kõm bate tɩ tã wa Noël la sã yaa wa kri neda Noël la tɩ fo bãmb dat fo départ le départ la yaa yaa woto ka tɩ wa bãmb yaool n ka b yembr wa fo me au moins fo me tara yop zakẽ fo me tara kẽem dãmba donc fãa dat na n ge fo yaopa yelle la fo gee bãmb yelle tɩ bãmb neng yaa b menga yell bala n pak bãmba tɩ fo kõm bat wa kõ bãmba tɩ bãmb yetɩ ka seke dãn tɩ reeka ra neng n paasd pa tẽ wa wa d n baa pabr bala pab n yeese la m yetɩ wãnem ligdi a fẽnd mam tɩ yĩ ye maa bot nimbrã ka paadem dɩk sẽn yaa n leb zakã noor zĩ woto pʋgsa zak noor wa baa ra yit yibeoogo n gũuda rame waye na deegem ligda wa n dɩkda teeda a na modg maagã na maana n deego a tɩ yɩ ne ne ninga yaa a na tɩ kẽnga be tɩ reemam ligda wa baa ka nong maam wa yãmb ligda la a rat kɛ ka nong maam ye a na nong maam a ka baa maam la a la tɩ yɩ ne neda tɩ me. Kom pugl ye ne rapa wan kat li ninga ba buura wat ran e namba woto sẽn kolgda bon, ça dépend fo tõe n yãk wa ne yeng n tũudẽ tɩ fo sẽn n wa yik n yet fo rata woto bɩ soaba tar la a pa n kõ fo ye sasa kãngã wã ya toogo fo tõe me yɩ n tʋg n yẽ sẽn dat fo soaba n yetã tara woto la fo sẽn n tũ yã wa yʋʋmã saar woto n be ne t'a mi n t'a sũmba maan fo tɩ fo mi n t'a taram la a pa maan fo donc ya toog fo sũurã sẽn sãm tɩ fo tʋg n yã na n kõ fo soab fo tõe n kẽngame wɛ wãnkat la ningame pʋgsadba pʋɩ-sʋgsɛ ya rapa maandba para fo sẽn n vʋya ne neda yẽ tɩ fo rat lame t'a soaba tãag fo n belgdẽ tɩ fo rat furã menga t'a tar fo belgr n tar fo belg tɩ fo pʋgẽ konge t'a wa lebg n bas fo n tʋg n be ne nen-zẽngã ya toogo baa mikame tɩ fo lebg n paama nen-zẽngã t'a wa rata tɩ fo lebg n wa yaa lebg n belg fo n dɩka y paa rat fo n wa sasa kãngã wã tɩ fo sɛgã ye t'a belg fo wa fo sẽn da vʋɩ ne neda tɩ fɛt sẽn yik n kolg yaa tɩ fo zab ne soaba yaa tɩ fɛta loog tɩ fo lebg n dɩk relation yaa a soaba sẽn lebg n kũmb sũurã n wa yɛta na n bɛɛ ne fo yaa ya nin-zẽngã zug la a be b ka ye pa rat yẽem t'a be le bɛɛ ne fo parce que pʋgã fo lõntã tɩ fo ye fo neda wɛ tɩ a bas fo wɛ tɩ fo lebg n wa bɛlg sẽn wa lebg bɛlgã wã pʋgẽ wã. Ya fo na n pere fo n tõog n basa wa pa wa ne zẽnga ya ba fãa tula y erɛɛra la rapa n yɩɩdɛ, rapa n yɩɩdɛ nimba pʋgda ne sɩda tɩ tʋg n pa kolg weooge. Sugba da ninga yella yi pagmo parce que bipugu ninga bo bipugu ninga ha nde mise ligdi watan ewa tinde wa ne ba tab ligdi ou bien ne ba na ligdi ma mimi voilà. Donc yã nde wa ne ba tab ligdi ya dat n modg dat n yi ne fãa ya tɩ ya tʋʋg la mi wa ni bipugla me wɛng mi ya woto sẽna n ka ne t'a ne raare fãa n sib ned a yee bala ba ka wʋsgo fãa n sib ned a yee bala wẽn sak loor wat ne yel-sõma. Sãn bɩ yaa sɩda wat sẽn na n taab n kelge la d gesa nin-buiidã kõb tagsgo ned fãa tagsg pa toe tõnd waooda ned fãa ne a tagsgo ya wa yãmb sẽn zĩ kaane wã yãmb yeelame tɩ yɩta pagba nengẽ ida ne wingã ba tɩ yɩta rapa nengẽ ne yãmb sẽn kelg nin-buiidã sẽn kõ tɩ b tagsga fãa yãmb ket n gada n bala tɩ yɩta kom-pugli wã nengẽ. Est ce que ned na yeta ned na n gom n na n sãama meng la rũnnã rũnnã yeelame tɩ yaa fo bãng waoog menga tɩ waoog fo sã wa be situation n wa get tɩ bi-kãngã paooga fo bɩ pɔgsɛd kãngã paooga fo tɩ ne bãng tɩ fo ka fo menga ka bãng waoog meng ye fo sã n kẽng ne sɩda b na rɩka fo sɩda zĩige wala tõnd n gomda libliba bee fɛt yaa sɩda la n tũ taab n yit me bee fɛt wɛ bɩ bõe la bõe yĩng tɩ ka-kãngã be tɩ ka-kãngã be zĩdã sã n wa naabal yaa wala bãmb ye yaa pʋgẽ yeese pʋgẽ maame fo tõe n wa zĩ wala bãmb me rat n na n yeela yaa fo na habillé le fille woto ne zĩ la tõe fo habillé le fille wa tãbɛ naas wɛ n mi tɩ fo sã n ka yi ne yõ fo na yɩ ne yõ wɛ rũnnã rɔpa yaa sã yaa yoog pʋgẽ yaa rɔpã pa woto la bõe tɩ a fɛtra bala la yãmb dat na n bãng tɩ a pagbã ya woto n bala sã wa yetɩ yoobo yaa rapa yã menga min tɩ yaa rɔp b yoora ne b yoora ne ãnna b yoora ne ãn tɩ ka pagba ãnna rãmb wat ne ãnna rãmb n kɩt b yooda. Ayo rao yembr yaa fudra pagba naasɛ pa woto la pagd fudra rɔpa naas la. Rãmba yeelame tɩ sɩda sãn sɩnge tɩ yella wa lʋɩ wa zĩri ning sẽn wat sogend n wat woto tɩ zĩrig rãmb na zĩnda vẽen tɛka rɔp sũy na n sãame. La zĩri kãng la yãmb sog n tare sãn pa rẽ masmasã ka yaa ida ne kõ kaseto yẽ yaa yẽ mengã vɩɩm pʋgẽ koe ned sẽn na n wa to yeta ned n ki woto bala. Ned sẽn na wa yetɩ a ned n ki. Yẽ tũud n taa n wa yeta ned n ki t'a a kẽng village wã yẽ bãmb sẽn wẽ bãngã mik pa boto koe t'a bãng tɩ bãongã luka mosã t'a lebg n na n fõog wa. Tɩ mam boole minute pista pʋgẽ kudgu. A yɩ kudg n maan minute pista n wa. A bãng mam bãnga mense wa yẽ ka na n bʋka menga. La a rag n bee ne pɔgsɛd la. Yella ne yɩ ne pɔgsɛd bal. Ayo yaa n wilg tɩ ket yaa sɩd soab bẽng bãmb sõma yaa. Ayi abo. Tõnd nengẽ wã yaa tõnd yeelame tɩ tõnd sã wa sekd na maana dépãasã sekd datame d datame tɩ d yi ne taabã ned ka bee na maan dépãasẽ n ka ra tɩ yi ne taab ye. Aba yeelame yaa tɩ pag ka tõe n sã rao ligd ye yẽ yaa rao meng n yeel maam tɩ fo sã yẽnd rao n kõt paga t'a yaooda a ma sãma yaa rao meng n togs maam n bõ la d yala woto yaa n tog n leb n ges film bilfu film kãng me ket n gebd gomda a kom pugli wa kom dibda liib taabã yelle la d lebg n waat sõsga roog pʋgã. Salam alaikum. Alaikum salam. Ah, isongo. Jinvere. Ah, kibare, jinvere. Kibare, jinvere. Ah, mami, la viva la. Okay, mam pa tolong ven somai. Ka ne ya mam yang lo to ne. Yang na me tun ta lo to. La yam biga mariama. Yẽ tũud n taal woto 31 me sã tɩ yẽme rag n gũud n ta wa tɩ b yɩ n deeme la yãng wa n yeela mam tɩ a yeela yẽ tɩ yã a yaab n ki ya sũ-sãamã sã tɩ tõnd me neda degl 31 wã sii la d vɩʋg n pʋʋse. A Mariam yeta yaab n ki. A yaab n ki. M datame tɩ yãmb bãng mam sẽn wa n furda Mariamã wã. Ne tɩ mam ma wã pa ket. Subhanallah. A Mariam pa manga yaabe. Allahu akbar. Mam da sã bãmb tɩ yaa janvier la y wa na n pʋʋs maam ka. Yaa janvier wa yaa. Bala ratame tɩ yãmb bãng a Mariam yaa tãn-pĩiri, a Mariam yaa tãn-pĩiri. Pa yãmb sãn to yaa. Sã n pa a Mariam yaa tãn-pĩir n tʋ paam yãmb tɩ yaa tãn-pĩir tɩ lagem taab lebg tãn-pɩ-taas yaa rĩnga woto buud maandame. Wẽna kõ sugr yaa tõnd waoongã yaa. Tɩ lagem taab yaa tãn-pĩib n na n wa yagl maam. Tõnd waoongã yaa daba pʋʋra yaa. Yɩgɩ me mam sakot pĩibã lagem taab n ka yõodo rĩnga mam maga na lebg wa ko. Tɩ tɩ zoe tɩ ka bark rãmb n lagem taaba. Yaa tõnd ka. A Mariam na yaa zẽk maam n tees neb. Sãn bɩ tõnd leb n wa d sõsga roog pʋga tɩ d na n kẽng taoore yãmb fãa naaga taaba wa tõndo tɩ d ges filmã yãmb la sẽn yã wã la ya yãmb gomda la sẽn woto yãmb yeelame tɩ ra wã a yeela yãmb t'a ned n kae ya wa yãmb da mia film ning sẽn wata wã bala yãmb la sẽn yã wã la bɩ pugla yeelame mam pʋsẽ pa na n kẽ a pʋgẽ zã zĩm na n kõ yãmb koɛɛga yãmb sẽn de film ninga wã yaa. N mi tɩ m dag n ka mi yõ tɩ la moa yẽn pa woto la mam me goolam la n na n bool n sok n ges n maana wãna t'a alaafee pa woto buud la a wa la film kãngã wã yaa bɩ pugla la sẽn yik n dogl yella woto n to t'a mek tɩ pa boto hal yẽ seka kʋ ned tɩ ned yaa pa yaaba. Yeelame tɩ yaa yaab yaa bala nin-kẽemã meng wotoone wã mam sẽn ge sketch woto wã nin-kẽemã meng na n ket n yaa burkin bila. Bõe yĩng t'a met nin-kẽemã? Sãmba meng tũu naaga tʋʋm noogã maagã naaga kom-puglbã menga sãmba meng naaga b koamba be. Rao n dee yɛla bãmb menda nin-kẽemã rag n tõe n deega pʋʋmã ad yaa kũm-bõng wã kũum n ki wɛ tɩ yẽ me yag zuri n sõng bii wɛ la yaa burkindi a rẽ la sẽn togs b sɩd la a zaba. Woto la yãmb bãngr yaa tɩ barãmbã ket n wubd kambã. La wub kãngã wubdame tɩ bɩ-pugla na n maneg. Yaa raopã n sãam nob bal wɛ. Ge fo la zĩig ka mi rop tɩ ka zaka pʋg yaa la b sãam biigã yaa wala yãmb yaa wala bãmb me yeela wɛ ba wa ket n yaa burkin wɛ, ça veut dire tɩ wubrã zaka pʋg wubrã bɩ sãn dɩk n na n tẽng rao nengẽ rao kãng. Ka yetɩ rao ka wubdã wɛ rao ka wubdã wɛ yaa ra deelame tɩ. Yãmb tɩ tɩ bɩ-pugla sẽn tog n yags zĩri t'a yaab n ka ya tɩ sek bãmba yik n kãngã taabã wa na n pʋʋsa yɩɩ ra wã nengẽ. A rag yaa ba wa n deege yaa wala bãmb me yeela sã rag yaa ba wa na naaga biigã dat n na n solge fo menga mem tɩ yõ na rag n na n sɩng, ça veut dire t'a baaba wa meng wotone wã sãama biigã n paase la a bao meng la n pa sak yel-kãngã, ça veut dire tɩ sã yaa zak n wubri ayo n watame, ça veut dire tɩ sã yaa zak n wubri a ba wa wuba biigã. La yõ wã na n pa wubra yella tõnd sẽn gomda menge yaa bɩ-pugla sɩd tɩ fãa tũuda taaba la yaa bɩ-pugla sẽn yik n tɩ wã yell ninga wã tɩ tõnd yaool n gomda tiga goama n gom tũud n taara yella liib taaba la gaam taabã tɩ yõ soaba nams maana pãngã sẽn tõe tɛk tɩ fo belga n dees yaool mi tɩ f pa na n yi ne yaa yẽ yella tõnd sẽn gomda yãmb yaa bɩ-pugla sẽn wãag n dogle. Biiga yaa pɔgsɛda yaa a paama yam kõng yɛɛne a yẽem wɛ ya wala maam n yẽnna wɛ. Yãmb nan pa yẽ baase. Wala maam n yẽ ya mita yɛla ninga maam yẽnna la woto. Tɩ pa wub kãng la b kõa yaa yɩngrã pa bala. Yɩngrã pa bala n sãama wɛ non biiga pa le tar confiance wɛ n ge wɛ wala maam n yẽ tɩ looga yaa. La mi tɩ ra wã sã n yaa wa sek n na n kãaga poorẽ dãmb tɩ b wa pʋʋg yẽ yaa raab tɛke. Yaa raab yẽ ra wa yẽ fo menga mim tɩ yaa raab la b yeelame tɩ sõm sã n bee yaa comment on peut dire ça, sõm sã n bee n ka sõma me beem, il y a le bien et il y a le mal, sõm beem tɩ sõng me be pa woto la donc lui rao kãng zugu la yẽ sã na n ges yẽ poorẽ wã yẽ me liiba pɔg-sɛd boto sãn ka rẽ yaa ka sek yẽ na n dɩka a neba n na wa pʋʋs biiga ba wã n ka bool biigã n togs ye parce que fo sã n dat fo sã n tɩ dat bii ne neere yaa wa na n vérifier lame. Dẽnd pa kʋʋra pʋʋsg. Pa kʋʋra pʋʋsem meng wɛ. Yaa sẽn wa na n maan yam n gese a be be la n bɛka. Sãn ka rẽ pʋʋsgã modɛl la meng yaa yã mengã miim tɩ b rag n ka mi ba wa wɛ. Pa woto la. Aha. Ta. Ya hitam wa. Ya gom meng la ida ni wat ne. Aha hay bon bi it kelga ti ayo bala mam dat na yelam ya kelga soma ni goma wubur goma ba wa hondi comportement ni ngo ya wub song la hon ko tabi la rat na yelam ti ying yel ni ba vu wona ni yana ya ying yela la ne ba min dikre ti ya wa mode sampane ha ne ba hon ziwa pran pa so mi yiwo to yi ni menga som ndag bang la rema avant ti rema meng yol wa zakwa wa zingom kwi gwama la biga tum dirda la asu sabal ma yinga la wen me hem vil woto wa ti ni jema ai la idaniya pa wen nam fena ya ra wa yi la yel bam fa a handa ga du la wa me ami libi la la han to fo porte da ya la ko to ka ne ba ya ina tanga nan te pukura ya ti biga men ka mitire we hankari fo sanda tin nan pu nida nat nan tanga nan te pukure mitiya biga ya biga fo menga watin siga da biga we fo siga da soba menga tiyan peta ba biga menga nan je ngom ba wa nano to faran na yelam ti ropa han wawa ya hanna wa jehe ya sirwa la normal wa ta dépend ham wa nam ta bang je ya sa ya sida la mam yelam sanda mi ti ya sida bala robe ninkema comportement modèle la mam pẽga bala ya burkindi yo wa me na vérifier ngese sa ya sida rela mam yela kompuli sama men yel wenda woto na kan te mada obro ba ti ha rogad ninga me ne ye na sir kolum sin ti ay at ya sida nde volpa encore mo si bala ye mi ti pense da menga yi bi pule menga atum na ne na ya lela atum la yo so mo pa la hanzaba la ye ma na wa ya bang ya kan ya da tina vérifier yi me libe zigin yenwe mi ti fo ken ya am ti fo ni ni aye aye ai sa ti sira ba kawo to la hanwa wa de anwa wa ya hanna vérifier mbange mam goma goma ma kele fo vérifier de bala ya fo yelam ti ro papa siri confiance confiance haya boy confiance haya ton hi ma ma ha ko se hamal ro totoa tawati seka wati tame na mala enquête be vérification am bang yel ninga hembe wa ya susam hne apale tar kurahe renam ta leti mato bon te gang le man na ti ro paka tar sira est ce que aya tun yalam na zi anke ro to bala ha te mal fo ranna te fo le zungur vere te le wa mal fo mpase la ya ye tiam sakam ya la ya ye tiam sakam ti nin kema sakan ye biga poron ye tiam sakam ti zaka po wubre ya wub songo yam saka woto la ay tan biga mo ha anu ko bi kan ya ya ropa balo dili ya man ta ya wa ya yinga na na tabia nti ni mbuire kwezugo ni na toya men Washington gesoro emission gesoro mpami kwezugo ngombu ninge ya tigira yella gomda tiga son wato tonwa tinna yam ti tiga ya sababu nwelga de kompugliwa kom dibliwa netaba fa ya patoro tida fa ya kita ba fa ya libta ba wenge min wani yo ton suka men gete wala tiga lib tab san wazini bene ne fa rat mana to fen fente yam taso ya kompuli wa nenga la non wuso tolu yiti be ya kom dibliwa sukura la woto ne you get idani ba me yelba ti yon ya rapo ba la yita sai ne monsieur Oma Dusa ba me yeti ya par rapport la yita ya ne zula madame on san kuma ya film da mambase la ton hen kirni buida taasa la nan suk yam meng taasa ya boy cassette la yam joinya yamba monsieur Oma Dusa Ziwa ti ya tiri sababu kompuli ne komdibli hem fen daba ti pazemse ntwen puine ton bon nanana woome la na ya ka zori bala yena yel hen nan pa yida ri fetse bangan se ti ya ton yo ton ni miele ne posera hal ko se kawto ne yum na pon quoi en tout cas asidika yarne abaha yarne la pini mange tarara zabro to no bige men woto no ye man de para ma fa gilli na bilibla a han kot fa kotala bala yeme pa bumma na bilibilu ma hati saka wala tumo voilà am la miti ton zenda ma am pam tuma bon pipi hinde ngi ya beno donc yeme lika sidan kisa la. Tõnd na kãsem-dãmbã tõnd yẽ pa zãagd zĩ bala tõnd tigimda taab zĩ-yẽng saka pʋgã a biigã sẽn wa n waame tɩ yẽ na n kong wa naag tõnd n maan tigrã tɩ bala bãmb neda ay bãmb kẽngã zakẽ a ka be bãmb boondame nimero wã pa paasde alors que bon zakẽ wã me ba wã ne ma wã rag n mii tĩngre tɩ bãmb n sõm n tũ taab meng n yi hal tɩ b tʋ loog voyage bãmb me yãk b yam kɔa n na n kẽng tɩ maal b zĩiga bala bon bãmb me yʋʋmã sẽn vẽnsga zemsame bon yẽ yaa kaseto tõnd meng sẽn zĩnd ned yao wã n yẽende la zĩigã ne n yẽegrã yaa ra ne lame tɩ Wẽnd sã n miina n bas nina les gɩdõ yaa bõe zu-noog soab kur-wĩire kaooda bãgem tẽngre biigã me sẽn yik t'a kẽedame wã a kõ a meng yam yaa t'a pʋɩɩbe sẽnengã yaa n gese a taa me mik bal tɩ yaa mise zẽng n wa n dagd n na sik wa ka woto bon a yaa bũmbu n namsde bala yẽ mime tɩ yẽ sẽn maan dépend nibã wã rag n sekame bãmb me tũ taab n yi la rat wʋsga yãmb pa ne mam mi yeelame sãn deeka n pa mum sõma bas mum me na n lebg n melg ka le tõe n deeg n mum ye rẽndame tɩ vẽsg tɩ lʋɩ yaa rẽ bãmb data ka alors que yẽ me a ka arãasde tɩ yãmb yeele tɩ raopã n ka maan yãmb confiance raopã saar n tɩɩmne bon fo sã n sãama sũurã bon yẽ me ka tõe n paa yembre a le yãkda yãmb na le kẽng la mikame tɩ fãa yaa ye bala. Idani yãmb kelga monsieur Dusa n kõt kaset ninga wala yãmb la sẽn ne wã tõnd me sẽn zĩ wã d me n wʋmdame wala tiga wotone wã o na n tʋ yã wala naoor wʋsgo zen dãmba yĩns n kaɩdb tɩ b zeemã nan be yaa piig la a yiibẽ wã naoor wʋsgo fo sã n yɩ tigrã yʋngõ wat n tʋ yaa pãb taaba yaa piig t'a futu yaa ta yem pãnse fãa yaa pʋlbem lame n pa pidsa yãmb me zĩime ne kom-biibã zẽnsa wã kẽera b tʋk la b zɩlg la b pilg n gilgd n baood n na rɩ wã bala tʋʋd b kabine rãmb be be yã wã fãa pʋgẽ tɩ fo tall n tall n tall n wa rɩk tɩ fo me tʋʋd n taaga la f ra tɩ sũur y noog t'a yeelame t'a rat tɩ yeelgame la a wil la a nag tɩ yɩ mik fo sẽn maan woto a fãa t'a wa gãan tẽngr bala n na n tʋm fo woto yãmb me ges la yaa maana wãn yaa tɩ fo na wa dépense fo na wa sak n tʋme n kʋs menga n yɩ ligd kãng fãa yetɩ fo na n zãgs paga fo me ratame t'a wẽnd pagba taabã tɩ ɛɛra yiibã ɛɛra wat n ta tɩ pagã wa yeel fo tɩ woto n be la b ka na n tõog n yi tɩ fo zĩnd n zakẽ fo tõe tɩ zĩnd ne pagã wɛ bɩ bõe sã yaa wala yĩs n zabr yaa fo tõnd yaa film yaa tɩ jeune dépend woto n kõ pagã yaa tɩ fɩ wa ye bara mo tɛra n na n tẽng n na n tɩ ges n yaa to-to wɛ pa woto la n taa mik tɩ fɩ wa yĩs pa zabd wɛ b yetɩ tɩ fɩ wa ka tõe n yi wɛ la a pa loog wɛ a zĩndame ça veut dire a rag n tɛɛga nin-kãng soaba bala pa woto la fo sã wa bas n dat n na n lebg n loog yaa fo programme to n be wɛ ou bien fo n kõ sor kãng wɛ mam yeela yãmb yaa tɩ yaa rao sãmba me yetɩ b yĩn zabd yaa tɩ b yɩ n leb lalgẽ wã yaa sẽn gũudb yaa mik b kõorã ne vʋʋd ned a to yaa tɩ b yiibã naag taab n yaa lal yɛnga yẽ segd kal n sig wã tɩ bãmb kal n mik b yiibã. La fo ka bãng yaa wala woto wã yaa woto la fo bãngr yaa tɩ ro-kãng raabã sɩd beeme. B yiibã fãa raaba mam yaa mi yeelame a mi yeela mam pʋgd n taaga yembre yag n taaga yembre n yaa bi-pugla bãnge tɩ raoã baa a wa n yaa wʋsgo a pag yaa ye tãag rẽ la m sẽn yeela sã wa yãka yam n maan depãasã tõe tɩ fo la a tolg n tiki n yãka yam n na n maane la fo pa tõe n tall raop ka tɛka n tõoge n tigim b fãa zĩ yenge fo sãn ka lalga n seg bãmba b yiibã yaa fo maan naam. Rũnã yaa raoa mam yeela yãmb yɩ tɩ bãmb baa pag sã n yaa yembre mam menga na lebg n tẽna fo ma yãmb menga saglga baa pag sã n yaa yembre pʋgsedbã yaa wʋsgo rẽm tɩ yãmb bãng tɩ rũnã raopã yaa yooba et puis b ka rat bii menga n na n do tɩ bii kãng zãga see rũnã b sã n na n do fo dooda fo ne ligdi kɔma tara mam menga yetame tɩ kɔma meng tara yam dũnna parce que la rẽ ka kõt sore yaa tɩ rooda ne ligda yaa a sãn dood fo ne ligd bʋ pa ne nin-yɛngã wa saad n babd n goabg la rɩtõngã yaa yaa rẽ la sẽn yeela fo sãn do ne ligd yaa nonglem la. Yaa nonglem la fo na wa basam wɛ maam na n zĩnd n ba nengẽ tɩ fo wat n tʋkd maam n digd fo tɩ fo zoapã fãa mi maam fo tar maam n yaa ne n digd zĩig fãa. Tɩ tɩ rẽ noom fo. Rẽ tɩ rẽ noom fo. Yaa rẽ noom fo. N wa yẽ yẽme tɩ rẽ fãa na Tɩ kʋʋlmã yẽrsd watẽ n kʋʋlmã yẽr watẽ tɩ fo wat n getẽ tɩ et puis a fãa na n bas foo kɔa rao bãmb meng sã na wa bas foo kɔa yaa laab bala ka wala tɩ fo paoogb lame ka ra tɩ bõe yaa fo zoa ou bien fo yaa sabelga t'a yembrã yaa zẽega t'a yĩng tɩ fo n zĩ wã tɩ fo meng a roog fo yaa sabelga et puis a wata ne yɛl kɔa fo meng n na wa yaa n yet fo na n zoeeme sãn ka a sara yita ne pʋg zĩig sã dat n na n sãam fo mosã tɩ fo rat n na parce que wala pɔgsɛdbã mi n sõor produit wã yaa bõe yaa wala bãmb mengã pa comprendre yaa comportement bʋg n rɩk rao-kãngã la wa n tek ne maama donc b rat n na n essaye la wala stratégie nambã fãa n dat tɩ rao pa la ka la soka ges wɛ soka yam n ges wɛ a yẽ sabelga la sẽn wa n dood sabelgã sãn dag n dat zẽega yaa a kẽngr la zẽega non bũi tɩ ned sẽn yaa zẽeg yaa bũi tɩ ned sẽn yaa zẽeg yaa zĩig n bao yaa n na n lebg sabelga yaa tɩ bala yaa mise n baood pʋg-sabla la yãmb na n sok yãmb zoapa rat la yẽ ka gom sẽn yaa parce que tõnd pagba yaa tõnd comprendre taaba yãmb dat n na n dii woto yaa rẽ la yella yẽgre. Non, mam meng n zĩ wã m na n kõ yãmb exemple vugri mam kẽem zoap n wa mam kẽema wa na n ges mam kẽema donc b waoob yalsa zaka noore dat na n bool mam kẽema tɩ yi sega mam me yitame mam yɩ na n dɩk appel donc maam n gomna rezo wa ka sõma ye tɩ mam kup maam n kupa bala hay yaa ne yɛng bala na n yeel maam tɩ yaa wala unité n sala me ayo yaa rezo wã n ka sõma yaa m na lebg n boola après sur le champ yaa b kell n tʋm tɩ mam yaa rezo bʋgba me tɩ tellement zĩigã pʋgẽ 25 000 carte tout se nu tɩ mam deeg n si wɛ n pa bõos la haya ya waye tɩ woto no sãn ka mam na n kõ nimero wã kẽere sara mosã mam kõ nimero wã wɛ t'a wa le wa bool maam tɩ mam sã n yɩ école le yet mam yaa karen-biiga mam sã yɩ école le mam wa tũ tɩ tõnd zĩnd n dĩ midi mam me problème ka be wɛ mam n tẽnga mam yẽ tagsame n zaka rãmba n tags n kẽemdãmbã kamba n dees sõma n zã mam boolem kẽema ye ay ra segl dũnna ye tɩ mam paama ra-kãare tõnd na n waba brosɛte tõnd na waba sawarmã sɩd me maam na n dee zĩig pʋgẽ wã ay a ta tus piila zaka rɩɩbo tɩ mam na neeg n seb zã n zĩig yã la yãmb sã n kelga ida ne sõma yaa a rat n wilgame tɩ rapa kẽerba menga b manesma b sã n wa na n bao fo bãmb mengã wilgdame tɩ yaa wa rɩɩma. Yaa woto rẽ la mam yeel yãmba yaa pɔgsɛd sẽn sɩd yãka yam n na n zĩnd ne bi-ribla ligd soab pa le tõe n bugse ligd soab ka le tõe n bugse yaa sɩda yã yam yãkre n ge wɛ la sẽngame tɩ bõe yaa la rẽ lame tɩ yãmb non rẽ la mam yeela yaa rat wʋsga tɩ pɔgsɛd yaa fo yeelame tɩ pɔgsɛd yaa yãaga yãag yaa ne yalem yaa mi yaa yembre fo sã n wa yel tɩ fo sã n yaa yãagã wala rao-kãngã yaa mam dag n tara yũm piila a yoobe rao wã maana na maan na n yes mam futa la mam pa sak wɛ la ligrã kote mam dɩɩm wɛ normal la mam pa sak wɛ la rẽ tɩ fo tara mise bɩ aye yũm piila a yoobe wet mam mengã ka mi rao ye la mi rao rɩɩbo a mam yẽ na n dĩ fo na n taa n yɛla fo zak nooda ida yam wɛ ida ne wilga yãmb yaa tɩ yaa neda menga n puk n wilg t'a tarame la yeta wa n ge wɛ la bãmb sãn dag n zoe na pa tõe n bãng pɔgsɛd boko mise. Mam yẽ wʋmda b gomda sõma mam dat yeela yãmb yaa tɩ pʋgsadbã sẽn mi wa pʋgsadbã sẽn mi n nonglem yelle yaa rapa meng n baoode école yelle n be mam zugẽ yaa rapa meng n mi n bao tɩ b rɩɩba la bãmb sẽn dɩta la mam yeelame tɩ rao me ka be n na n saka tɩ b rɩta t'a sɩd ka rate. Ayo rẽ lame tɩ yãmb sak yaa tɩ rapa rũnnã wã b getame tɩ kama n bee wã yaa ligd la b rata ka le yaa nonglem yell ye rara ne mariage la nina meng yaa ligd mariage. Donc fo sakame tɩ erreur yaa yãmb wã aye. Ya erreur aye erreur la wala bõe mam dat n na n wilga yãmb yaa yella yita yãmb neng n masa bala ka le yaa tõnd ye tɩ paga fo sã wa zĩnd wala sɩngame tɩ bõe tɩ mam wa sak na n tẽng n invitation na n tɩ zã rɩɩbã n na n tɩ kõm zaka rãmbã sɩnga zaka noor la mam yiiba la n dɩk appel le mam ka mi b menga ye. Sur le champ sap sapa woto no tusa nu yi mam pa bõns fo bõns wala me ka rees fõma tɩ zoe ya ligdi yaa bõe a rat na n wulgame T'a tarame. t'a tarame la a na n liiba mam sãn yẽ ligda mam na n sak n wa mam me wulga yɛma yaa mam kẽ n dɩɛ lame yaa La a tɩ yẽ ka yaoole paam la a mam ka na data n ye. paam ye. Donc yẽ fãa yaa boonam tɩ yam yaa la wubri yaa yɛla yiibã bɩ yita a ba zakẽ yaa ne yam yaa ne wubri voilà la rapa zĩigẽ yaa bãmb mam yẽ mam pa ne yetɩ b ka wubb ye la bãmb n dat n na n pʋgb zoapã n dat n na n wulg tɩ n sõm n zoa wã voilà yaa yẽ maan la b liib taabã sinon raoa a pʋgda pɔgseda ne pʋg-peelem tɩ ka ligd yel-mengã ye t'a zoa wa yeela yaa ree tusa nu yaa n tɩ kõ pɔgsɛda yaa belga yaa tɩ fo tara ligdi tɩ yẽ me na tɩ ree tusa nuwã yaa fo yaool min fo pɔgda tɩ fo pʋgda biigã n pa kõta yeela biigã bee ne fo tɩ fo zoa wa yeel fo yaa adma mam daa montɛr n kõ yõ soaba bɩ mam m yẽ pa tar montɛr ligd na n kõ fo la ree tus pii yaa n yãk tusa nuwã n kõ fo pɔgsɛda yaa n nooma sũuri tɩ fo yaool mem tɩ fo sã na n tee yõ beoogã fo na wa baooda tusa nuwã na n kõ biigã n ka na n paam ça veut dire fo sã yik na tɩ kõ biigã yaa fo ka na sak n yet tɩ fo zoa n kõ tɩ wa kõ fo me rat na tɩ zẽk f Me wẽeda f yõ wɛɛ voilà. Tɩ pʋgsada me yaool n ges tɩ wẽnda mam needa tarame N ge a wa wɛ. yikmã sã n yãk t'a wa yik n yãk tusa nu problème mosã n na n tog fo mosã yaa fo yik n yet tɩ fo pa tare. Non, yẽ wã fo gom n yẽn goama donc Pa ni yẽn goam dɛ. Non. Yaa na n wulg yaa tɩ rũnã rũnã Donc, rɔpa la ne lame tɩ- roode ne ligdi ne lame tɩ yãmb sak wotone yaa yẽ la pʋgã sedbã me n be yãmb wã. menga woto wã Yaa nag n pa le ligd saka tɩ sã ka ne ligd rãmbe Eh, sã ka ne ida ne la yãmb koɛɛs na n baas yaa sẽn kẽer ne tõnd koe zugã rũnã wã yãmb la sẽn ne tɩ tiga wã a watame d pʋs n be yaa pʋgẽ wala kom-pugli wã yãmb yetɩ b lame tɩ bõe rasãmbã yetɩ b lame tɩ bõe tɩ d pagd sõsga kulemse koɛ-koɛɛga. Yãmb neeme vɩɩmã pʋg wotone wã yeelame tɩ yaa bãng waoog f menga tɩ waoog foom fo sã n wa n mik tɩ paooga fo pĩnd n bãng tɩ fo paoog f meng n kõ neda voilà yel buud fãa pʋgẽ a sɩd n be beene a yam n be beene fo ka tẽ ka n vécu yelle n ka paam yam ye voilà pʋg-sɛdbã mam dat n na n yeel b lame bala b tall yam b tall yam parce que mam sã n yet b tall b zaame yamã tɩ yaool n ka zaame nebã yaa yelle b tall yam fo sã n wa getẽ tɩ rao-pã rat fo parce que rũnã rao-pã rooda ne ligdi ligd kãng sã n tõe n nafa fo yamã yaa bõe modg n tʋm tʋʋma tɩ baa rao-kãngã sã wat n ka be beoogo fo tõe n ket n zãs menga t'a sã n wa get fo bɩ a ket n pẽg la a pẽgd fo en tout cas yõ ka rɩ a ka rɩ mam ligda ne yalemd ye a rɩ ne yam rũnã a rãata mam datame tɩ pagba yiki n tõ modg n yeel b menga voilà tɩ rũnã a neer n pa le kõt roo ye yam meng ka le kõt roo ye parce que rũnã n ge parce que la yaa bõe kõt roog. Rũnã vɩɩmã n bee wã fo ka le mi yaa bõe meng n tõe parce que roo yaa bõe fo tõe n bee roog pʋgã la fo sũurã ka noom ye voilà zĩ-sõng meng ka le bee tõnd bara maandag yaa model la ninga. Rũnã pa le yaa woto. Rũnã ka le yaa rɔpa ka le yaa wotone ye donc yaa ne ka fãa modg n tall yam mosã fo sã n be situation pʋgẽ modg n paam situation kãng yam. N teb n yi. Voilà n teb n yi yaa woto la m tõe n yeel pagba bala. Y bark wʋsg ida ne. La wẽnna nin-kãa ne ka fãa kãadem fãa barka. Amina bark wʋsgo. Monsieur Oumar Doussa, yãmb koɛɛs na n baase. Tõnd koe baasem bon nanda yaa d bãng tɩ d be mois de décembre b le yeelame tɩ yaa fɛtas goama décembre wotone pɔgsɛd pa be n zoe n tar mise n doa soa fãa a si tɩ fo tara mise bɩ la a yaa yẽ meng na pa tara ye soit tõnd n dag n tara mise la tõnd zaba taaba donc yaa n wilgi yaa d wilgi zẽn dãmbã wʋsgã tɩ b maal gũusgo tɩ escroquerie wã rãmb le sogl yaa sul quoi. Mam yeelame tɩ tõnd sẽn gesa soaba, tõnd sẽn gesa soaba, yẽ soaba na zãmsda tʋʋmdã zabr sã nina a reesda ãngoro rãmbã zĩigã tãabã fãa gilli n yi karsẽ wã tɩ tãag zugẽ wã na n deesa zãng zĩigã tã. Donc rẽ wã yaa tɩ zẽn-dãmbã me maan gũus wʋsgo. Bõ, pa yet tɩ yãmb me ra mals y tũud n taase la y wʋk y nina wʋsgo sã ka rẽ fãa tʋʋmdã le sɩngem, tʋʋmdã sɩngame. Yãmb me getame malsr yɛr wʋsgo sã mikame tɩ yaa ned yãmb me sẽn zoe n mi tɩ sɩd beeme la y ra wa wʋk n fẽ zaalem tɩ wa lebg saad n gilgdẽ tɩ d wʋmame tɩ baar n pak bõn-tẽng tɩ be beene n na n tɩ baoke wo bala n gom ne yãmba yaa mam miime tɩ bõn yãmb gomame tɩ loogẽ neb tuu baoogdo nina wesa raado nina yaa manebra fo sã n yeelg yõ tɩ wa lebga be taab kẽng baar paalẽ rẽndame tɩ bab sẽn dɩ sof noeeda ke la wala kõd tigr sõnga tɩ d paama maan ne laafɩ. La mam me kotame tɩ kom-puglame tɩ b maan sugr wʋsgo la bãmb me mi n sake tɩ pa bũmb fãa la ligde, pa bũmb fãa la ligda. Bala n bõ d neeme tɩ yaa rẽ bala n be b zugẽ wã tɩ ned fãa rat na dɩt goabg la rɩtgo yaool n yĩm tɩ yʋʋmdã me paasdame. Y bark wʋsgo sãn-biisi tõnd sũur yaa noogo yaa kala d sõsga na n yalse tẽ tɩ koe zuga d goma tiga yelle d goma rapã kom-pugli wã kom-dibli wã b sẽn liibd taab wotone sẽn tɩ yɩɩda tiga wotone dee sẽn dĩn dee sẽn widi tɩ wa lebge zoe n bas taaba goma rẽ goama ned fãa kõ a tagsg rũnã tõnd sosd n taasã yaa Huguette Idani tɩ d pʋʋsd barka n pʋʋsd monsieur Oumar Doussa barka sẽn wa n yã tõnd émission pʋga yãmba gɛtba d pʋʋsɩ la bark sõmbo wẽnna leb n kod yĩndaade tɩ d paam taab ne koe zugã to.